Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat mulia, lahirnya junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua. Manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin jamaah yang mulia, hikmah daripada mengagungkan membesarkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Ali karramallahu wajhah berkata, kata sahabat Ali, man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Ujar sahabat Ali, barang siapa yang sanggup membesarkan, mengagungkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semua kita yang hadir, wabil khusus para panitia, menjadikan sebab hari ini dibacakan tentang cerita kelahiran Rasulullah, maka yang menjadi sebab dibacakan cerita kelahiran Rasulullah, dia tidak akan meninggalkan alam dunia, tidak akan wafat kecuali dalam keadaan iman dan Islam, dan dia masuk surga bighairi hisab, tanpa dihisab oleh Allah. Kata sahabat Utsman, kita ini tidak boleh merasa aman, kita harus ada merasa takut. Takut kalau iman diambil Allah, kalau tidak husnul khatimah, harus ada merasa takut. Karena kata Imam Abu Hanifah radhiyallahu an, penyebab orang yang dikhawatirkan tidak husnul khatimah, mati kada membawa iman, waliyadzubillah, ada 3 macam. Pertama, karena tidak pernah bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ini bersyukur dapat nikmat iman. Hendak kaya apakah dapat dunia kada masalah, yang penting kita orang beriman. Orang bersyukur beriman itu ijra'ul a'da fi mardatillah wa ijra'ul mal fiha. Orang bersyukur itu, orang beriman yang bersyukur menggunakan anggota tenaganya untuk nang diridai Allah.
Selama kita ini masih mampu, banyak-banyak beramal, kita gunakan untuk beribadah kepada Allah dan menggunakan harta untuk nang diridai Allah. Seperti hari ini, saking banyaknya duit dibagi-bagi. Terkipai kemana-mana tadi. Aku gini dapat je. Itu kan apa? Karena kita memeriahkan, mengagungkan hari kelahiran Nabi. Raja Al-Muzaffar juga di masa lalu, Sidin memeriahkan kelahiran Nabi ini, membagi-bagi duit, menghabiskan duit 300.000 dinar. Mun kita kan gede banyak, ada seuteng nang 100.000, tapi lewat di hidupku dulu melayang kemana nang 100 tadi hilang. Siapa kamu niup tahu aja salah penelitian ada pesawat tadi ini mencilat juga di orang ambil di kitarnya kayak ini. Jadi ada depan bagi-bagi duit itu karena untuk mengagungkan hari kelahiran Rasulullah. Itu namanya orang bersyukur. Jadi kita hari ini mengadakan peringatan Maulid Nabi, ini tanda syukur kita kepada Allah karena diutus kekasihnya Rasulullah sehingga kita menjadi orang beriman. Alhamdulillah. Yang kedua, penyebab dikhawatirkan orang mati kada beriman itu karena kada pernah takutan mati. Sedikit kada takutan mati, maunya kita ni ada merasa takut mati. Orang itu kalau ingat mati ada merasa takut, ukrima bisalah sati asya. Nanti dimuliakan Allah sebanyak 3 macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah, bersegera bertaubat kalau kita ingat mati. Tapi kalau kelupaan mati, at-taswib bitaubah, melambat-lambatkan dalam bertaubat. Orang bersegera memperbaiki diri karena ingat mati. Jadi kalau kita ingat mati ini selalu mempercepat amal ibadah, tidak menunda-nunda. Orang kalau suka menunda-nunda alamat gagal. Ada usah jauh lah pian hajana menunda-nunda dibawahi kawan. Ayo bu, nah kita tulak acara peringatan Maulid. Ujar Sidin, aku kada kawan tulak karena haja isok, karena haja nang dudi. Kenapa? Karena aku betianan ya Sidin. Itu menunda namanya. Tahun dudi haja menghadang imbah berenak. Tahun dudi dikia orang lagi. Oh bo, yuk kita tulak pengajian yuk. Janji pian kan imbah berenak. Pian sudah berenak, kenapa ya Sidin? Bujur aja aku sudah berenak tapi anak masih halus. Tahun dudi haja kau 4 ya Sidin. Kan nunda gagal kan. Sekali tahun kedua dikiau lagi. Oh bu, anak pian sudah ganal. Ayo nah kita tulak acara Maulid Nabi. Napa jadi ibu tuh? Bujur aja anakku ganal tapi aku betianan pulang. Bila tulak kau betianan lagi ya. Ada jarak-jaraknya. Kan gagal kok. Tapi kalau kita ingat mati, amun tahun dudi masih kita hidup. Kalau terakhir tahun ini, maka kada mau menunda-nunda untuk berbuat kebaikan. Yang kedua, kalau ingat mati, wakana atul qalbi, hati menerima apa yang ada. Tapi kalau kelupaan mati, ada murida bil kapab, ketiadaan rida dengan yang sudah diberi Allah serba cukup. Kayak kada cukup aja, kada ingat mati bang. Orang kalau ingat mati hatinya qanaah menerima apa adanya. Coba kita lihat kucing tuh. Kucing tuh qanaahnya menerima apa adanya. Dijulungi kepala ikan makannya, julungi tulang ikan makannya, julungi dagingnya mungkin behematnya makan. Suahlah kucing mengeluh. Dijulungi tulang ikan kadang ngeluh, kada protesnya. Kita minyak mahal ngeluh lah. Ngeluh, beras mahal mengeluh lah kita. Ngeluh, berarti kita ni kalah lawan kucing. Coba lihat kucing ya, ramai kada sembunyian. Nya terima kasih itu bangnya bersyukur bang gawiannya. Julungi ha kepala ikan ngeau aja. Kalau bahasa kita terima kasih aja. Julungi pulang tulang ikan ngeau aja pulang. Terima kasihnya tapi terima kasih bang. Kada pernah kucing itu protes lalu marah, kada pernahnya.
Karena apa sebab? Karena jar kucing tu pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat. Tabulik kayak kucing pulang. Kucing ni tadi bangun kesiangan, malandau. Men kami bahasa sana malandau, kesiangan. Ada santri kami sekamaran melandau terus, pasangnya mirip pargum, Persatuan Guring Melandau. Itu kan jadi gerak lagi ngintu. Rupanya kucing bangun kesiangan, keluar rumah. Sekalinya silau karena sinar matahari. Maija kucing hebat matahari ini. Baulah silau mata kawan. Aku jasidin hendak mengaji hendak belajar ilmu awan matahari. Apa amalan matahari maka kehebatan sehingga kada kau dipandang matahari itu. Wahid ada olahan kami juga sama dari pudin juga. Ini banang pudin, ini bebuhan pudin. Orang rumah mungkin bebuhan pudin sesalah bebuhan gitu nih. Nah jadi rupanya ke pinggir laut. Meitih matahari orang bahari kan jam berapa kan meitih matahari. Nah meitih matahari bertunggak sekalinya wahin. Sekali wahin pas hadap ke sungai, plong dia gugur. Rupanya gigi palsu melacong. Makanya hati-hati meitih matahari nama gigi palsu. Kalau kau menciplong gugur ke laut. Akhirnya berangkatlah kucing menemui matahari. Karena kisah sampai. Karena kada sampai, kada jadi berkisah. Jadi harus sampai. Kucing sampai kepada matahari. Oja kucing matahari, aku hendak belajar ilmu awan di ikam. Napa amalan ikam ni maka bulas silau kami nang di bumi. Oja malam je matahari, jangan belajar awan ulun. Kenapa? Karena masih ada nang harat pada ulun. Payah paja ulun menyinari bumi. Kalau sudah mendung menghalangi, ada kawa. Tertahan dengan mendung. Makanya biar hendak hujan muruk hari itu mendung ada bersinar lagi matahari. Ikam kalau hendak mengaji awan mendung aja ini harat pada aku kayak pahaja aku menyintir bumi ada kawa nembus mendung dah. Jadi turun pulang ke tengah mendung. Kucing turun menemui mendung. Mendung je kucing ulun hendak belajar ilmu awan pian apa amalannya. Maka pian ni keharatan sanggup menahan sinar matahari. Oja mendung jangan belajar awan ulun. Ada nang harat pada ulun lagi siapa angin. Payah pahaja aku melindungi matahari itu kalau angin meniup lagi sirap ikan belajar awan angin aja. Datang kawan angin pulang. Ayo aja kucing angin hendak belajar aku awan ikam ilmu napa nang harat banget. Ikam sanggup meniup guna apa mendung sehingga tegisir. Oja angin jangan belajar awan aku, menak belajar awan gunung aja. Kayak pahaja kencangnya aku meniup, tapi kalau kena gunung mantol. Suahlah mendengar gunung rabah ditiup angin kada suah. Ikam belajar awan gunung aja gunung harat. Tulak ke gunung pulang bah kucing panatnya aku cakap payah naik ke atas sedita bulik ke bumi pulang. Tanya dengan gunung, gunung janang kucing, aku hendak belajar ilmu awan ikam. Ikam janang angin harat ditiup pada bergerak. Ya gunung jangan mengajuan aku. Ada nang harat pada aku lagi. Siapa tikus? Kayak apa aja aku ni janang sidin berhimat apa namanya hendak mempertahankan diri ditiup angin. Tapi kalau tikus sudah mulai apa namanya bersarang kada aku bergerak aku. Ikam mengajuan tikus saja. Tolak kain tikus ja aku hendak mengajuan ikam jikam ni harat banget. Ujar tikus kada peh mengajuan aku. Ada nang harat pada aku lagi siapa kucing. Kucing ya aku orangnya. Akhirnya menerima apa adanya bang lagi. Muka itu ja aku berbulu ke kucing pulang. Rupanya jaga kucing juga akhirnya. Jadi kita ni hendak jadi nang apa kanang penting takwa jangan luntur. Kalau ingat mati mesti menerima hidup apa adanya. Kita ni dibanding bahari arwah nenek kita arwah datuk kami merantau ke Kuala Tungkal kada bulik lagi padahal asalnya Berebai merantau ke sana pada tuan sampai wah ini kada nang buliknya sampai ke buyutnya ulun asa mimpi tak sini bulan Rajab tadi sampai ke Berebai padahal kada terbayang rupanya arwah datuk kami kelahirannya di situ merantau karena orang bahari susah
hendak berbulik ke Banjar pulang kada berduit. Jadi kayak apa memang susah. Kami lagi halus masih merasai makan berbagi piring masih nasi. Ikan iwak nang asin tuh diribit-ribit dibagi-bagi. Kami banyak pang sepadingan. Orang 15 kami sepadingan. Sikong ya mama. Tapi masih banyak kawanku lagi. Kawanku tuh abahnya bisi anak 18 anaknya. Kayak bisi pabrik seorang. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ini cukup membahayakan juga. Kan? Jadi berbagi piring makanan bukan nyaman. Arwah nenek kami berkisah kalau sebelah mama saya dari Medan, Lubuk Pakam Perbaungan. Ba'enam ba'ading sidin merantau ke sana kada bulik juga. Jadi dari mama ulun sebelah Medan sana, dari bapak ulun sebelah Berabai sana. Sakit orang bahari bukan nyaman. Lawang rumah kami tuh, lawangnya daun nipah, di Pudin banyak nipah. Daun nipah tuh disambit, digapit awan bambu. Ulah lawang. Ada besunduk, ada bakayat bener Ada takutan ka dinaiki maling, napang nang ditakutan nakan, nang dicuntan maling ka dede. Ada cacahan asam awan belecan semangkok. Ada kawan dicuntan gitu. Hirup coba mu sakit parut isok. Ada dapur harang di untuk kami sana ada dapur harang. Dapur harangin beikat dawai, kada kawan dicuntan. Cuntan tarai angkat dapurnya tertinggal buritnya. Ada kau dipakai juga lagi. Percuma jual lawang besunduk. Ada kucing bekarat bekalahi tertumbuh lawang. Bungkas lawang dah. Susah orang bahari. Kita ini nyaman sudah nyaman, serba nyaman sudah. Kemudian yang ketiga, kalau kita ingat mati, wanasyatul ibadah. Kuat kita beribadah. Tapi kalau kada ingat mati, at-takasul fil ibadah. Maka nanti malas beribadah. Orang kalau kada pernah takut mati dikhawatirkan tidak husnul khatimah, tapi kada pasti, cuman dikhawatirkan. Yang ketiga dikhawatirkan tidak husnul khatimah sebab suka menzalim orang, suka mengalihi di orang. Makanya kata Imam Syafi'i, amalan supaya nyaman mati, kita nih jangan suka mempersulit orang. Jangan suka mengalihi di orang, buat senang orang, nyaman dah, mati nyaman. Jangan mengalihi. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, membuat senang orang itu antara lain, amun ada urusannya dibantu. Kemudian yang kedua, amunnya bisi hutang gini membayari. Tapi hutangnya jangan banyak. Dia menukar beras sekilo, harga 12.000, duit sini 10 bener berhutang 2.000, bayariakan 2.000 dah. Menyebu hutang wan kita kada terbayari, halalkan. Kalau hutangnya 5.000 atau 10.000, amun 1 juta kain naik hulo. Banyakan banget. Kapan perlu kalau ada orang susah ke pasar iringi, bilainya berbelanja bayariakan. Ambilnya sayur bayam seikat bayariakan. Ambilnya tapai 2 bungkus bayariakan. Ambilnya ikan rucah bayariakan. Ambilnya hundang papai bayariakan. Ambilnya hundang galah nang basatang biarkan. Apa bayari terus gawat gitu. Kolesterol duit dibuatnya. Tapi paling tidak kita ini pernah menggembirakan orang. Jangan mempersulit orang, dikhawatirkan mati tidak husnul khatimah. Cuman kata sebagian ahli hikmah, tanda kita orang beriman tuh 4. Inna sa'airal iman arba'atun. Sesungguhnya tanda kita orang beriman ada 4. Pertama, at-taqwa, hidup bertakwa. Takwa itu artinya yuradu bihi al-ikhlas. Nang dikehendaki takwa apabila beramal berbuat baik dengan ikhlas. Kenapa? Sebab wal ikhlas yuhassinul amal. Ujar Nabi, ikhlas itu bintang amal. Akhlisu a'malakum lillah. Ikhlaskan olehmu amal-amal kamu karena Allah. Fa innallah la yaqbalu illa ma khalasa. Allah kada menerima amal kecuali ikhlas. Walaupun sedikit tapi ikhlas banyak dapatnya. Ada kisah guru kami, orang ini sama-sama mondok di pesantren, sudah berkeluarga misah dia.
Nang seikong tinggal di kota, nang seikong di desa. Nang di kota sugih orangnya, nang di desa isi bakabun hobi. Nang di kota tunya bisi kabun durian. Jadinya begana di kota duitnya banyak pang. Amun hobi kayu kan sedikit duitnya. Nang katanya gin hobi kayu. Hobi kayu itu kan kalau dijual kada kau mahal karena hobi bercampur kayu. Makanya kalau pian bertukar hobi kayu, banyak kayu jangan baharuno. Nang menjual kada salah, ini gin bersurat ada hobi kayu, hobi bercampur kayu. Bercampur kayu. Amun kada hendak hobi kayu, hobi layap. Atau hobi kamuna itu kada berkayu tuh. Ada nang seikong ni berkabun durian. Karena berkabun durian, harganya durian sebiji 80.000, bukan nang murah-murah. Tapi kalau hobi kayu murah, tapi inya setiap panen hobi kayu dimasukkannya ke wadah nang sangke asoy mun kami di sana, dibandokakan ke situ agak 5 kilo antar ke rumah gurunya. Gurunya senang melihat muridnya membuahkan hobi kayu, bukan mandang hobi kayunya, tapi senang karena murid ingat on peguruan. Lalu guru ni masuk ke dapur ke belakang rumah, nakuni bini sidin. Uji sidin ni ada santri kita halam membuahkan hobi kayu, kira-kira apa nang bagus kita beles. Uji nang bini apa nang dibeles, kita kan dibisin apa-apa. Ada kemarin kambing birian orang, tapi kenal sudah. Dia guru tu marah kambing tu jadi tangkap julong kayaknya. Ambil kambing julong kayaknya. Santri tadi kada nyaman, hasrat menulung peguruan, membawakan hobi kayu sekali bulik membawa kambing. Ini namanya merampok peguruan. Karena ada hendak menerima ujar guru jangan kada boleh manulak rajaki kada boleh. Bawa aja boleh. Tetamu kawan nang bekabun durian, tapi nang bekabun durian ini orangnya pemalar. Nah, bertakon di mana ikam dapat kambing? Aku tadi membawakan guru hobi kayu, lalu dapat kambing, tapi kira nang sugih ini tadi. Inya bawakan hobi kayu dapat kambing. Kalau ku bawakan durian 2 karung bisa karbau nang ku dapat. Mun kada sapi antara 2 itu aja. Nah, lalu balik ke rumah ambil durian, buangi durinya, masuk ke karung pikul 2 kali tepaluh hanya sampai ke rumah guru. Guru bingung, kok ini kada ada angin, kada hujan, kenapa bubuk durian kebanyakan? Pada dikenal pemalar, kada suah bersedekah. Sekalinya rupanya ada hajat, masuk kai guru ni ke dapur. Ujar guru berbilang awan nang bini, kayak apa nih nang membuat durian ni, napa nang kita belas? Ujar nang bini, kada bisi kambing lagi habis dah. Nah, nang apa nang kita belas? Lawas berunding lagi bini, nang membuahkan durian semangat, ganal banget. Saku karbaunya nih jangan kakak keluar belum. Ada tahu kawan minik musyawarah lagi bini. Ujar nang bini marah daripada kada membiri, tuh hobi kayu nang semalam belum dimasak. Itu aja diangkat hobi kayu julung, melihat hobi kayu lamah limbai bulik. Nah, terpaksa menghantas lewat hutan. Takutan kalau ku bertamuan orang semalam pinandu ai hobi kayu ku semalam gitu. Kenapa yang satu bawa hobi kayu dapat kambing, yang satu bawa durian dapat hobi kayu? Karena ikhlasnya. Makanya guru saya berpesan, ujar guru saya kan mondok di Pekalongan, Jawa Tengah, dekat Habib Lutfi. Jadi ujar guru saya, ikam bulik pesanku 2 aja sidin. Amun nak berdakwah aja. Hendak majar aja. Tapi ada 2 pesan. Pertama, jangan kasar-kasar aja sidin. Karena kita kada tahu yang hadir ini siapa yang paling dekat dengan Allah. Kada tahu. Awak behimat jangan-jangan orang harat lagi pada awak. Orang bangun malam, awak subuh bangun. Mungkin jam 5.30 dia berbiar pas subuh lagi. Nang mendengarkan orang wirid terus malam. Kenapa? Karena ada orang hebat menyembunyikan kehebatannya. Itu namanya kalau dalam bahasa tasawuf khamul namanya. Khamul, pangkalan kha, lain pangkalan ba. Kalau pangkalan ba, bungol. Ini ramai kada sembunyian antara 2 tuh. Mau kada khamul ya bungol tadi. Ada juga orang sugih menyembunyikan kesugihannya ada. Karena takutan dimintai sumbangan. Tidak ada hendak sidin menampakkan kesugihan. Makanya kita jangan terliwat tinggi cakap kalau ku hebat orang. Gus Dur itu almarhumlah Ki Abdurrahman Wahid, orangnya santai. Ke Pekalongan no kami sana santai sidin. Kopiah biasa bang. Kopiah jangan mun bahasa kita. Baju batik tangan handap aja sidin.
besi lawar Sidin masuk ke dalam, datang ceramah di wadah kami, nang menghadiri ribuan para habaib datangan. Habib Lutfi yang nyambut, karena Sidin tahu ini Gus Dur hamul. Gus Dur itu hafal Al-Quran, hafal Al-Quran, tafsir aja hafal. Sidin tuh 1000 nomor HP hafal, nomor HP luar negeri Sidin hafal 1000. Awak jangankan 1000, nomor awak surangnya kada hafal. Nomor HP orang rumah kada hafal. Cuman ada hafal sebuting nomor HP budak tuh. Nah itu cuman yang hafal. Karena hendak dimasukkan ke HP kalau kau ketemuan orang rumah, paksa dihafali itu, menghafali. Itu kita telepon pertama sasat kemintuhan. Yang kedua hanya bujur. Dan harapan kita Sidin ceramah di wadah kami di Pekalongan, judul ceramah Sidin bukan banyak. Namun ini judulnya kan mantap. Mari tingkatkan keimanan dan ketakwaan. Sidin apa judulnya? Judulnya pertanyaan 3, jawabnya 1. Itu cuma judulnya. Pertanyaan 3, jawab 1. Pertanyaannya apa? Kenapa rumput sawat tinggi? Kenapa rumput sampai tinggi? Nang kedua, kenapa gigi maka sampai sakit? Nang ketiga, kenapa bini maka saut betianan? Jawabnya cuma 1, terlambat mencabut. Bujur, itu bujur juga. Bujur itu salah. Coba kalau rumput ancapnya mencabut, sawat tinggi. Ada sawat, gigi itu sakit, ancapi cabut, sawat sakit. Ada sawat, nang ketiga kok kadua ini nyambet. Itu lain makamnya gitu. Santai tapi orangnya hebat. Makanya kita ada usah kasar dengan orang. Kalau kok hebat orang daripada awak. Kita jangan terpesona dengan penampilan luar saja. Kadang-kadang penampilan luar sederhana tapi orangnya hebat. Ada kitabnya, kitab tulisan Latin. Guru terpesona dengan penampilan luar. Guru ini tadi tulak ceramah membawa santri. Ini kayak ulun nih bawa santri nih, sikong santri nih. Mana kami menantu ambil ha. Jadi saya membuat guru ini bawa santri. Rupanya habis di pengajian dikasih bekal makanan pakai bungkus nih kayak kotak-kotak nih. Tapi bakul di sana namanya bisik, bebungkus nang sauting ganal bungkusannya, yang sauting halus. Sidin tulak berdua. Jadi tuan rumah Mbah Yai ini ada oleh-oleh saking pengajian, monggo dibawa pulang. Sekalinya di jalan Kiai berpikir ini kok bungkusan 2, sebuting ganal, sebuting halus. Mungkin Kiai bagi 2 nih, nang ganal hagin ulun, nang halus hagin santri. Ada mungkin lah yang ganal hagin santri, nang halus hagin aku Sidin. Sampai ke rumah bagi din 2. Ini nang halus na oleh-oleh dari pengajian hagin ikam bawa bulik. Nang ganal bawa Sidin masuk. Bini guring, bangunakan Sidin, Bu Nyai tangin disik, bangun setumat. Nih ada oleh-oleh saking pengajian, monggo didahar, silahkan dimakan. Kayaknya esok kalau ku besi bangunnya nang bini, sekali dibuka isinya cuman nasi, lauknya dede. Nah, Kiai mana lauknya? Berarti lauknya nang bungkusan sauting tadi. Santri maka buka di rumah, berahai ikan bepanggang, ayam bepanggang. Alhamdulillah ya santri. Ini luar biasa yang punya acara. Aku santri jadi juling sebanyak ini. Bayangkan kayak apa nasib Kiai nang bungkusan ganal tadi. Kita tahu nasib berbeda. Makanya ulun kaman aja tulak ceramah. Kalau disangwi nasi bungkus, ulun dahakun langsung bagi santri. Aku tahan becungkong, kau bukai tunggal utingan dulu. Yang lauknya hayam hagin aku, yang lauk hintalu hagin santri. Rugilah aku dapat hintalu, santri dapat hayam. Baik bakal lahir berdahulu. Jangan terpesona dengan penampilan luar. Jangan kasar awan diurang. 1 uji Sidin. Nang kedua uji Sidin ba'amal ikhlas. Amunna ceramah yang ikhlas. Kemana-mana uji Sidin membawa duit. Kalau kau panitia kadingat membiri kayak patambang bulik, maka bulik jauh pulang tuh 2 kali naik pesawat. Aku bawa duit, ini ada duitku nih. Sakalnya bujur, cakap guru tuh bujur.
Saya pergi ke satu daerah pakai speedboat 120 dah. Esok hanya diambil pakai kendaraan sejam setengah. Hanya naik kalau tok pulang 40 menit. Ceramah sekali bulik ke disangui orang. Untung aku membuat duit. Kalau kada membuat duit, tahu hutang penginapan. Orang segagah saya. Orang segagah saya penginapan kada terbayar. Apa kata dunia? Dunia aja bingung. Untung ulun membuat duit. Jadi ulun belajar yang ikhlas, yang ulun belajar. Sekalinya suatu saat saya dikasih orang banyak banget. Dia kenapa banyak banget kata tabelan nih. Sekali dibuka ini biasanya 10 kali ceramah hanya ada sini. Dia kenapa banyak banget. Sekalinya kada lawas dapat telepon aku. Oh ya panitia guru minta maaf tak salah julung. Ya kenapa tak julung duit wakaf dia. Aduh, ambilnya pulang, ambilnya kopinya nanti pes. Jago penantian ini betul-betul PHP namanya, pemberi harapan palsu. Makanya kita nih yang ikhlas saja, bujur aja guru itu bujur, beramal yang ikhlas. Yang kedua, orang tanda orang beriman itu. Yang kedua wal haya, ada punya sifat malu. Cuman kata Nabi sifat malu akhir zaman bakal diambil Allah. Ada 4 nang lakas diambil Allah. Pertama berkah. Jadi dunia ini kada pati berkah lagi akhir zaman. Makanya penyakit ya Allah banyaknya. Ada kitab menerangkan ulun kada ingat napa ngarannya. Itu kalau dunia ini sudah tuha, kita sudah tuha 99 macam penyakit nang bakal menyerang. Tapi kada semunyaan karena 99 kada keobatan lagi. Penyakit nang rata-rata kena kalau sudah tuha kena penyakit sensitif. Nah, kada ngerti sensitif. Sensitif itu apa ya? Kayak ya mudah tersinggung lah apakah. Jadi sedikit saja salahnya merajuk, sedikit salahnya menuntut, pencemaran nama baik, kan begitu dah. Akhir zaman nanti katanya begitu. Penyakit sensitif kita gini sudah tuha apa sensitif? Apalagi tuha berjalan bekisot memilih maras, minantu menyariki anaknya bener tersinggung. Ujian nang minantu anaknya tuh berhambur, oma nakai orang jangan berhambur panat mama nih bukan tenaga rubun ikam masya Allah banyak gawin mau berhambur berbuyan banyu mata mintuhaan menangis inor menyinggung aku uji sidin. Padahal orang pada nyinggung sidin kada. Nah beli lipat begemat masuk ke sangke mahadang anak bulik inya inor dominanto anak amat ngarannya amat puyuh ngarannya karena tukang jagat burung puyuh. Sudah bulik mat jako hendak ke rumah imah rupanya ada anak din imah sikong lagi. Oh ja amat kada usah maai kada usah di sini aja kada jako nak kesana antar. Itu mau kada diantar tuh berjalan seorang dah. Itu namanya penyakit sensitif. Makanya kita nih mun bisa kawitan tuha bisi mintuhaan tuha apalagi sidin stroke cakap hati-hati mudah tersinggung. Itu penyakit. Maka akhir zaman ini kita belum tuha lagi penyakit tumpang tindih sudah. Dokter aja bingung yang mana orang ini obati tensi kena jantung, bati jantung kena kolesterol, bati kolesterol kena asam urat, bati asam urat kena reumatik, bati reumatik kena lambung, bati bayi duitnya kada cukup. Ada diobati kalau mati takajud. Jadi alih juga akhir zaman nih banyak penyakit hidup kada pati berkah. Makan ini salah, kebanyakan makan daging tensi, kebanyakan makan hundang gelah kolesterol, kebanyakan makan di warung duit habis. Di warung mahal makanannya. Yang kedua yang lakas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Makanya banyak orang memakai pakaian kada malu lagi. Pakaian kada untuk aurat biasa orang. Kadang-kadang pakaian tu ngalihnya dilihat ke depan, tarik ke atas bawah kelihatan, tarik ke bawah atas kelihatan, kada ditarik bawah atas kelihatan.
Kadang-kadang silawar nang dipakai hagin anak mudi nang dipakai di pantat patong doh. Pinggangnya bukan sampai dia ke pinggang, tersangkut di perbatasan. Di antara Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Timur. Tersangkut di Pangkal Lambun. Nah, duduk di hadapan kita terjungat hujung silawar asli kelihatan Pangkal Lambun. Cakap putih kadep pulang tuh. Awak nang di belakang bingung, hendak ditihi berdosa, kada ditihi lo ke isuk dia lagi. Mumpung ada, napa kada lakas kabur mata akhir zaman nih. Sudah kada malu lagi, mesti kan merasa dingin dah, merasa dingin, terbuka tuh merasa dingin, tapi kada sopan lagi, itu akhir zaman. Nanti nang ketiga nang lekas diambil akhir zaman tuh sifat adil. Orang kada lagi punya sifat adil, jarang nang adil. Kita kada usah bicara kepada orang lah. Coba lihat orang tua kita bahari adil. Amun seikung diberi habis, diberi anak tuh. Mun makan dibagi, kami dibagi piring tuh ditihisidin pulang, namanya nang banyak diudal pindah ke sebelah. Harus adil. Kita nih kadang-kadang usah bicara orang lah. Kita nih kadang-kadang dengan anak gen kada adil. Mun anak pintar, sayangi banget. Mun anak kada pintar pembebel, hai kesian dimamai hari-hari. Amun datang bebuahan dibulakan nih, alhamdulillah aja nih anak wong ini aja hanya umur 7 tahun habis dah Al-Quran, pintarnya. Nah, pagi dilajari lakas dapat pasian pulang pada sama abangnya nih je. Mana pembebel hirang lotong berkilat pulang aja. Siapa bilang je belimbing tak masam, sudah masam kalat pulang. Siapa bilang kau pada hitam, sudah hitam berkilat pulang presiden. Kasiannya anak nang bungol nih. Padahal kan sama itu. Nang pintar anak kita, nang kada pintar anak kita juga, tapi kita kada adil. Mungkin salah kita anak ni maka bungol. Mungkin kemarin waktu betianan kebanyakan makan duit kompanye. Maka dikurangi sedikit, jangan ambil terus. Ini ambil terus. Berempat nang calon ambil terus. Pemilihan cocoknya keempatnya. Awak betianan tak makan, apakah ada pembebel anak dibuatnya. Anak nanti sariki, tapi minta maaf lah bu. Kadang-kadang anak yang pembebal tuh kayaknya nang bebakti on kita kawitan, nang pintar belum tentu. Inya pintarnya sekolah sampai ke luar negeri sana, dapat pulang bini orang sana. Bininya kada biasa begena intang padang kayu, intang padang kita ini kada biasa. Inya di luar negeri sana, di sana ada tumbuhan kayu ada. Orang padang tandus pasir di sana, nyaman di sana. Daerah luar negeri sana ada hapunnya, boleh ke kampung kita kada maunya. Garing kita seminggu di rumah sakit dirawat, telepon kada kawa kesininya. Siapa yang menunggui anak nang bebal tadi? Anak nang bebalnya kada sekolah kemana-mana. Kenapa? Malamar ke sini kada diterima, tes ke sini kada lulus, tes ke sana kada lulus. Muyaknya di rumah pang menggini kawitan bemesak, menggini kawitan ke kabun. Mun kawitan garing di heragunya, seminggu kita di rumah sakit nang pembebal ni kada sing bulikan. Maras kita mitih, ayuh anak aja ikam bulik kahulo. Kasihan ikam biat kada peti beguguringan, bisa mama perawat melayani. Kada mai japo kada nak bulik. Mun mama kada bulik, aku di sini pang juahan baiknya. Apa sebab? Karena kalau mamanya garing banyak nang datang beilang. Ada nang membawakan kue nang apam berabai, ada nang membawakan kue bingka, ada nang membawakan kue nang macam-macam membawa buah-buahan. Mamanya kan kita kau makan, inyalah yang mengguhirnya. Setahun mamanya kada garing lagi, tapi pikir kabila kaja nang Tuhan ni garing pulang. Atuju bangetnya maharagu. Padahal hari itu dimarahi terus anak dah. Sekalinya mengantar kematian kita, anak tuh nang mahadengi. Mengangkat jenazah kita, anak nang bebal tadi, nang pintar belum datang, sudah mandi hari hanya datang. Ziarah ke kubur setumat juga, nang bini kenyamukan, bulikannya 3 hari juga, imbah menuju hari, bulikannya terbang pulang ke luar negeri, nya begena di sana pang, nang bebal tu pang menunggu kuburan kita. Asal Jumaat diilanginya, bacakannya Yasin, kasihan mama gua di kuburan. Kena dibacakannya Yasin, andeke bunga-bunga pulang. Selama bunga itu masih ada basah-basahnya, meringankan derita kubur. Kena Jumaat dudi datanginya pulang. Nang pintar mana ada. Makanya kita nih adil lawan anak. Kadang-kadang kita nih kada adil. Kadang-kadang kita nih dengan rumah pun kada adil. Amun di luar ramah, di dalam kemarahan. Iya, ada orangnya datang patang nih. Amun awan orang maka ramahnya minta ampun. Nang laki sama juga. Amun bini orang lalu ramah menegur, hendak kemana mbak aja.
Hendak ke kadai jesiden. Hati-hati mbak, jalan licin. Kena terpaliset. Terima kasih cil, jesiden. Sekalinya tagu limpas bejak tak duduk malah cong dah. Lakas mangkat sakit kan mbak? Sakit kah? Mau sakit berurut? Kade aja. Terima kasih. Hati-hati mbak lah, bini orang. Tak karena bini seorang hanya keluar. Anak mana tahu? Jangan lawas, kena anak menangis. Tuh hati-hati tuh, jalan licin. Kena terdangsar. Soalnya tuh tahan tak suruh kadhakan jesiden. Kemana anak mata? Sakit lo kok jesiden. Semalam maka bini orang sakit ya. Sekali lagi sakit lo kok jesiden. Aduh, hai nasib. Kayak itu kabo. Ibu-ibu kayak itu juga. Awan laki orang ramah, awan laki awak maka kasar. Ada tamu laki orang, lakas ke kelinting mulahkan benyok. Menyuguhi hujanang tamu. Dosa riput-riput mbak, enggak riput kok aja. Ya laki orang. Sekali laki awak boleh begawi setengah jam dah duduk belum dulakan banyu. Oh jangan laki ulakan banyu ding. Ulah surang aku sibuk jadi. Ada orangnya kada jauh kada duduk entah mana kada duduknya. Aduh hai, ada adil lalu. Orang ramah keluar, ramah di dalam. Baik awan orang, baik awan keluarga di dalam. Ini awan orang bagus di rumah nak bahasa sarik taros. Begini orang berreguan di rumah orang nampak ikhlasnya. Puji orang kada usah cilai, kada usah kena bisa kakanakan membersihkan deh jago. Kada juga orang di rumah nampak ikhlasnya, bersesapu segala macam. Di rumah makan bersesapu, ya Allah sambil bermamai. Sesapu itu sambil dihambetakannya. Ini aja kebiasaan banget juga abahnya seikong. Di mana nginum situ anak cawan, coba diandak tempatnya. Ada orangnya bersesapu sambil bermamai itu ada. Aduh, hai maleset kita. Kada adil kita, kada adil. Karena akhir zaman ini nanti bakal diambil keadilan sehingga nanti amanah pun diambil oleh Allah. Mudah-mudahan kita nih tetap diberikan Allah amanah, tetap diberikan Allah keadilan. Syuting lagi. Nah, syuting lagi. Nya kan tadi kan 4, syuting lagi. Syuting ulun tinggal episode berikutnya. Nah, yang ketiga wasyukru, hidup harus bersyukur. Kita ini dijadikan Allah kayak apa bersyukur aja. Dijadikan Allah kita orang sugih alham. Dijadikan Allah orang susah kada masalah. Nasib sudah. Lagian kan orang sugih orang susah kan sama aja. Orang sugih orang susah sama. Orang sugih minum secawan, orang susah secawan juga. Kada ada sejarahnya orang susah minum secawan, orang sugih seimbir dede. Amun seimbir itu bukan orang sugih itu sapi. Amun sapi seimbir habis minum. Orang sugih makan sepiring, orang susah sepiring juga. Dia ada sejarahnya orang susah makan sepiring, orang sugih sebaskom dede. Tarai coba kan mau kayak ular sawah betalanan kada kau bergerak lagi. Orang susah tulak keundangan pakai kopiah sebuting. Orang sugih syuting juga. Dia ada sejarahnya orang susah tulak keundangan pakai kopiah sebuting. Orang sugih bertumpang 7 ke atas. Itu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Kan sama. Hagin apa kita bihiri. Jadi orang sugih alham. Kada sugih kada apa-apa, hidup bersyukur aja. Dijadikan Allah anak kita bungas alham. Sekalinya dijadikan anak kita kada bungas, anak sebelah bungas. Orang sebelah mamanya kada bungas, abahnya kada bungas, tapi kenapa anak bungas? Marah. Sekali lahir anak awak, ya Allah, rupanya kayak sabut terendam seminggu. Gili bagas banget, ya Allah. Kada mereka pingin, marah. Orang bahagia bukan dipandang bungasnya. Banyak kayak orang bungas hidup pada bahagia. Nang kada bungas hidup bahagia. Lagian kan orang bungas kada menjamin dapat laki gagah. Orang gagah gen kada menjamin dapat bini bungas. Tapi ada orang gagah dapat bini bungas. Contohnya ulun. Bini ulun tuh bungas kayak Ayu Tinteng, ulun ija kayak Afgan. Orang yang bilang kayak Afgan bukan ulun. Jadi ulun tadi penasaran juga aku kenapa mirip Afgan. Jadi ulun coba kanai berceramin kada mirip kayak apa dengan Afgan. Ada santri ulun suruh putar videonya di TV nang mobil tuh diputarkannya. Sekalinya muncul Afgan bernyanyi berkacamata agak belubak pipinya. Sekalinya judul nyanyinya Kehilangan Cinta. Kau perhatikan dasar bujur mirip on ulun rupanya.
Kada tahu pada gagah. Lagian Bu Ai, bisi laki gagah kada menjamin lebih bahagia hidup daripada bisi laki kada gagah. Kadang bisi laki gagah kada aman hidupnya, bisa jantungan. Hanya dikuringi orang laki sudah merangot. Amun laki kada gagah dipandiri orang gin marah. Uji sidin siapa nang hendak aku gin telanjurin aja din. Bagaimana aku bakayuh uji sidin. Aduh hai. Amun laki gagah di malam minggu imbah menerima HP ba ancap keluar, beparfum pulang ke Casablanca, pakai Honda Nmax pulang, senyum-senyum pulang, bini mesti bertanya-tanya hendak kemana inya, hendak ditakuni kalau punya sarik kena berena ya hadangi malam jam 1 udah ada bulik belum, gelisah bini gelisah di mana inya. Tawakalan naik hendak menelpon picek nomor HP-nya sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, berarti dimatiinya HP ini. Di mana inya? Dengan siapa inya? Sedang apa inya? Nah, kan pertanyaan tuh banyak banget tuh. Sekalinya ambil cawan hendak nginum, sekalinya kelepasan pacah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya mengikuti cawan pacah itu mesti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri, ku menangis membayangkan. Aku hafal aku lagunya kakak-kakak nonton tadi di Rahasia Ilahi tadi. Nah, coba kalau suami kada gagah, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Kada betah. Aku jadian asa kulir aja tapi terlanjur udah marah. Makanya kita nih hidup bersyukur aja. Yang penting kita hidup bahagia dunia dan bahagia akhirat. Husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.